iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin patgan mi a dumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo nga Aida. Manipod probinsya ti Ramon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan nga Aida. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a kapadasak ajak tupulos malipatan. Ket patsyek nga pakaadawan iti adal dagiti padak a dumdumngeg. Miss F, narigat ti adda a kasasaad mi iti biag. Basit laeng ti mabirbirukan ti asawak kas maysa a karpintero. Saan met na nagtuloy iti kolehiyo ti inauna nga anak mi gaputa kinay kayatnan ti mapan makitagtagged ngam iti sumrek iti pagadalan. Tilaangan inuudi nga anak mi ti agad-adal. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. O lakay, adtuyin ti balon nyo ken ni Samuel. Tinapa kan linambong nga itlog. Nanggalipak matan iti kamatis ken sibuyas. Iso ti ingkabil ko iti basit a pagbalunan. Nakapulos ka din ti anak mo. Agdigdigos sapay laeng met. Masapo la masapa kami at agbuhos kami ita. Mabiit laeng nga rod lakay. Taibagak nga agawaan na ti agdigos. Una yan, nakabaybayag nga agdigos. Isuntumot lang ang madigos kami iti siminto intong madamdamay jay site. Ipagam, tadagiti daan na kamiseta na ti usaren na, ah? Wan lakay. Oh, Samuel, nasapa kayo mat-asimrak iti site ita? Wenjo na, agbuhos kami ngamin ita. Eksakto Sabado. Sigurado nga agpasweldo ni boss. Mabayada kung dagiti utang ko kan ka. Si Kamat, bayamon na gijay. Pakaragsakak timangtad kan ka. Iso adimon panunutan day jay. Ha? Ay, wan gayam. Adtoy Nagluto ak iti sabaken mais. Alaamon, tameriendaan nyo kinitatang mo. Ay na, sikati rumbang amangan kadagita. Kasapulam tinasustansya amakmakan. Nang runak at masikog ka. Dinak pakadanagan. Adutin lutok. Nalakok pa'y kit din at idaduma. O sige, alam day to yan. Niimas day ta. Wala nga rod. Agaman ako na yun ha. Agad nanad ka wen. Hindi ka nagbambanog. O sige, panawan ka pa'y. Agsubliak to inton malam. Taumayak agbayan. Agyamanak. Salamat sa uulitin. Agyamanak mat, Samuel. Venus, anak ko. Domingo inton bikat. Sa paem to ti agriing iti kasta, masapatamet a makagatang iti kropik nga iripakta. Tapno adda inayon ta kadagito ilako ta ijay terminal ti boss. Agripak tayo meten iti manikan kornik nanang. Aglako tayo matlaangan iti terminal, dinayunan tayon ti ilako tayo. Ay katun anak ko. Mangkisay tapay laeng nga rod iti sweldo ni maanong mo.
Nakabudget nga minon to'y sweldo ni tatang yo para kadagiti masapsapul tayo dito'y balay. Tata Dumeng! Tata! Dario! Apay! Ano tinapasama ka ni tatang ko? Kuya Samuel! Napugsat ti kabli na kay kargaan ti timbaan apno iti siminto. Kat naitama ka ni Tata Dumeng. Anya, mabit lang ito bumaba. Inak kita ni tatang. Uy, sapay lang ko ma. Tasaan na napakaruan ni tatang. Sapay lang ko ma, Diyos ko. Samuel, anak ko, itatanatayan ti amam. Kapilitan asikahan ti makitagad para kadagiti kasapulan tayo. Nang runa ti panagadal ti adi. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo, nanang. Di kay baybayan. Siyak ti makaamo ka na kayo. Samuel, anak ko, Ala, husto nanang. sika ti inauna. Isu nga anusan da kami ti ati mo. Uwan, di kay agdanag, nanang. Dario, kumusta nga ingatan ni Samuel? Kalkalpas lang ti tabo ni Tata Domeng. Isawan aliday pa lang ita ni Samuel. Madandanagan na kaminan kan kwa na. Aging gaita, saan pa'y ang nag-reply kadagiti text ko? Ang mga nainton malpas ton ti pasyam, santo sumra kiti konstruksyon. Agngilin pa yung ni Samuel ha. Kayan kasapulan abantayan na ni Nana Aida. Kasla di na kanu ngamin maaklon nga awanan day di Tata Domeng. Kanayon kanumot na may kulkulang. Venus, anak ko, Oh, nanang. makalawasan asaan ang nagaw-awid ni manong mo. Apay, kanayon ka di ti panag-overtime da. Taapay nga ijay matin baraks da amat maturog ti kapsat mo. Agaw awid iti ayan ni Manang Jonah ni Manong Samuel, nanang. Anya, Diyon ako nam. Diyay ka di babae nga adda tersina na iti asidag ti construction site ti bagbagam. Diyay sinikugan matlaang ti trabahador. Wen, nanang. Amumot gayam. Ngamapay adi mo imbagbaga kanyak. Adda ka di mapaspasamak ajak mo. Ha? Venus, anak ko. Ah, kwa. Siyak ti inayo. Iso arumbang laeng nga ibagam kanyak ti amin amapaspasamak. Jonah. Oh, ada ka matgaya man Samuel. Antoy, anda ginatang ko alay manok. Isunti pang rabyanta. Apag gusto ti isa sangput mo, nakaluto ak matan itiin na po eh. O ala, agtugaw kan. Tagida sarak iti pangrabyanta. Asino ka? Sika. Asino ka? Apay basta latan simrek ka dito pagnanadan mi. Pars! Siyak tirumbang ang salod so titi kastakan ka. Noon niya tiraramidam titi balay mi tasawak. Asawa ko nam. Ngamsak basong batam dagiti salod-sod ko. Ramanampay dahil ito eh. Saan Leo? Maasik ako mapal. Nasaya tatao ni Samuel. Di mo dangran. Samuel! Apay! Apay, Diyos ko. Talala ang matan dagiti tawa na patang kanya. Nanang. Imo na ti asawa. Ita, ti matanak ko. Apay! Nanang, ang mga numatumba ti lungon ni Manong. Agtugaw kayo kuma. Venus, Nana Aida.
Makipaglading itak itinapasama kini Samuel, nana. Sika! Kayat ko lang ko mga umay agyaman kini Samuel. Nagpuskol matan taropam nga umay agpakita dito'y sika babae. Sika ti akin gapuanan no apay anatay ti anak ko. Ambisyosa ka. Iso a pinatay ti lalakim ti anak ko. Hindi kay kumamat agsaw iti kasta nana. Inayat ko ti anak niyo. Inayat ko ni Samuel. Ura iti apagbiit lang ang apanagden nami. Gapo iti kinasayaat na. Ulbod! Ti ko namkit di. Ginarkarim ti anak ko. Tapno adda pagbagasan nyo iti sikog mo. Inagaw mo kanyak ti anak ko. Awanin maaramidak. No day tati ko na yun, nana. Ngam palubusan dak kuma ang makasidag iti bangkay ni Samuel. Tapno makapagyaman ak kadag iti kinasayaat na kanya. Pumanaw kan. Sakbay nga damaramid ko kan kasaan na nasayaat. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam ditoy. Panaw! Venus! Venus! O Manong Dario, apa yan? Kasla damang kamkamatkin ka. Awan! Dinardaras ko lang ang timay ditoy. Takayat kong ipadamag anatay kanumot lang tinang patay ka ni Manong mo Samuel. Anya? Pudno ka di daytang ibagbagam, Manong Dario? Wen, paspasardengan ka no dagiti pulis para iti inspeksyon. Ngam sinaksak na kano ti may sa pulis. Sana to pinandar ti motorsiklo na. Hindi na kamatanda, limaban, iso pinaltugan dan. Tapno, awan ti may sagmak. Ket naalada manipod ken kuha na ti imo kaw. Ngayon usar na nang patay, iti day di Manong Samuel. Oray kaskas ano, sakbay ang maitabon ni Manong Samuel. Naikkanan iti hostisya ti nakatay na. Ay, wan matkit di ah. Husto ti kinunam tiyo na balasan ko. Awanan mabalin tayo. Saan tayo na maisublipay ti biyag ni Samuel? Natayon ti taong ipatpatag tayo. Ngamda tayo nga dapay iti da ito'y abiyag. At dapay maaramidan tayo para iti bagbagi tayo. Diyak to pulos malipatan ti panangipatag ni Samuel kanyak, nana. Nga oray iti apagbiit laang akan nito. Ikarigatak ti mangrugimanan. Kadwak ti inawat. Ket diyak to pulos malipatan ni Samuel. Gapo iti kinasayaat. Ken kinaimbag ng pakpakita na kanyak, idi si bibiyag pay. Ay, diyak mo no aginggat kaano ti saam amarikrik na. Gapo iti panakapukaw dagiti ipatpatag ko iti biyak. Ngamamok, dinakbaybayan ti Diyos. Amok nga ikanak iti kirad ti pakinakam. Tapno sangwak dagiti apanubok. Ket agbalinak anatibkar. Tapno sangwak pay dagiti sumarsaruno pay apanubok iti biyag. Miss F, jak amo no aginggat kaano daytoy amarikriknak. Nasurok 2 tawanan tinapalabas, ngam panagriknak kat kasla idi kalman laeng tipan nakapasamak na, nga agingga ita kat jak pay laeng malipatan. Napanaknakak nga dakkel abanag ti asideg tayo iti Diyos tapno malasatan tayo dagiti pannubok kat mga barwanan tayo para iti nasaysaya at pay amasakbayan. Kadwa mimat ita dito'y balay ni Jonah, kan ti agdua tawanan nga anak na. Ison ti liwliwami dito'y balay.
Ket amok nga pakaragsakan unay daydi Samuel ti pannakaornos mi ken ni Jonah. Alakastan Miss F, agyaman ak unay iti anos mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Aida. Ken ka pagayam, Aida. Iti tiyempo ni ragsak ken liday, rigat ken namay. Ken oray iti anya nga oras, rumbeng nalaeng nga kamangan tayo ti Diyos ana marswa. Kas kunada nga rod, napno to'y lubong iti parikot, ngem agluplupyas met ti solusyon. Nalabit ang naragsak itan ni Samuel sa dino man ti ayan na, ngamin kadwayo ti babae nga ipatpateg na. Ti panagpipin kat mangipaay iti kapya kan ragsak kan talinaay ti panagbiag. Alakastan pagayam Aida, kat pagyamanak unay, tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.